Abedo won kongo chat kore me now. Nyona growing for dealers. Woni wane chalo a growing for dealers tu chat to kora me chuker pe. Monu bedo kop me goba. One tish wa obedo me kelo kora me ti jinowing. Kora me chieng pe go. Kora me check kabo. Kora me bonyu check kara me season tia wot. Uti tishwa me kelo kora besho. Iri kora me favoring condition me northern Uganda. Kora wanu kelo kora du kora besho kora check dushu aber. Lok me chuk monu peti base on a green food dealers. Lok me chuk ma cheli ye. Chuk me nyuagi this time ubera bear. Yo chari nyuagi tutumia cheli mi a bit. Na chani nyuagi do ti mi a bon when you here. So kopo ni chuk me nyuagi petie and potu ye ni ateni. Pura me dang ti serious. Kako e kwanyo Germany por manta mama mi yu. Koi wako ginora na no. Bien kani ni kwanyo ko chur te chato ko. Omiyo wel poro me achel no bedo mocha content. Pi nyoni kore no potia diaha jo wano kwanyi poro. So jo me welu chemi gin targeting kodi kakano eno. So kani ni gwako kore ni ewe ko tuwa ber ko ite stocking. Bikare moro no nok adu ite chato. Nu welu ya. So kopara mete wel ni wel kore wano to chato. Chuka pe mono bedo goba chuka kore wadu shukia ber. Dan kore wa woro na world market. Pour keri jo amete chato kore mire neno ne charu no kore wela bed boto pour eket kore wel mala at least 777 do wela giki do ngame ya puri chalo miro peka tutu mi pier de beach the town kan nang do robin do lower than pier de beach yen one to me you kore on seli wela ber me rom chato kore dang boto pour wela ping so wa one to me mi kore wela ber so kwa nyuru jo amete ye ko counterfeit jo ate ye ko ner me kore ni ka wana binu maki chuka me ti ter kore no bedo counterfeit ti tap wana binu lubi keri chik ba wo ma she kore ma tiel ti police so pe binu we ko ngato ke kene mo nuoti a chato kore ke kwangala being it be a growing food dealer unyu bedo ngata me pe yor chato ko duch wana mako te lubi keri chik apoyo